Fel rhan o gynllun Cyngor Gwynedd ar gyfer 2023 tan 2028, rydyn ni wedi creu 7 maes blaenoriaeth gwahanol. Un o'r rhain ydy Gwynedd Yfory, a bwriad hwn ydy sicrhau ein bod ni'n rhoi'r cychwyn gorau posib mewn bywyd i'n plant a'n pobl ifanc. Mae hyn yn cynnwys darparu addysg o'r safon orau bosib ynghyd â chynnig ystod eang o bynciau a bod hyn i gyd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Da ni hefyd am sicrhau ein bod ni'n defnyddio cyfarpar a thechnoleg sy'n hyrwyddo dysgu am bod ni'n gwneud hynny mewn adeiladau sydd yn addas i bwrpas. Fel y byddwch chi'n disgwyl, byddwn ni'n trin pob disgybl yn gyfartal, yn ei hannog i drin eraill yn gyfartal ac yn rhoi sicrwydd iddyn nhw fod eu llesiant a'i hapusrwydd yn flaenoriaeth gennym. Mwyn caniatáu i ni wireddu'n uchelgais o roi y cychwyn gorau posib mewn bywyd i'n plant a'n pobl ifanc, mae ganddo ni 5 prosiect gwahanol. Trawsnewid addysg ar gyfer plant yn ei blynyddoedd cynnar. Mae'r blynyddoedd cynnar yn allweddol i ddatblygiad cymdeithasol plant a da ni am drawsnewid y gwasanaeth pwysig yma. Da ni am roi cinio ysgol am ddim i holl blant ysgolion cynradd y sir a byddwn ni'n ystyried os allwn ni ymestyn hyn i ddisgyblion uwchradd hefyd. Byddwn nhw'n moderneiddio adeiladau ysgolion a'r amgylchedd ddysgu gan barhau i wneud gwelliannau i ysgolion ledled y sir. Byddwn hefyd yn ceisio am grantiau i foderneiddio a datblygu adeiladau newydd. Prosiect arall ydy hyrwyddo llesiant a lleihau cost anfon plant i'r ysgol, sy'n cynnwys ymdrin â heriau emosiynol a seicolegol. Yn ogystal, byddwn nhw'n ailedrych ar rai o'r costau sydd ynghlwm ag anfon plant i'r ysgol a gweld os oes modd ei lleihau. Da ni'n awyddus i ymestyn cyfleoedd chwarae a chymdeithasu ar gyfer plant a phobl ifanc y sir. Felly, byddwn ni'n ystyried sut y gallwn ni wella a chynnal ein meysydd chwarae, yn ogystal ag edrych ar ein darpariaeth ar gyfer ieuenctid y sir. Cadwch olwg am fwy o wybodaeth a fideos am ein blaenoriaethau a'r gyfryngau cymdeithasol y Cyngor dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf.